O le a tatou faasoa i le Afioga Paia a le Atua i lenei foi taeao. O le Matua ua ou filifilia mo i tatou e maua mai le Esoto, o lona mataupu e 17, a o lona fuaiupu e 6. E faapea le faitauina, Faauta ou te tu ai i ou luma i luga o le papa i Horepa, e te taia le papa, ona puna mai lea o le vai e feinu ai le nuu. Faauta e te tu ai i ou luma i luga o le papa i Horepa, e te taia le papa, ona puna mai ai lea o le vai e feinu ai le nuu. O lo tatou soifuaga ma lo tatou ola, e leai se atoatoa i lo tatou siosiomaga. O lona uiga o lau faamatalaga, e i ai taimi e le mautonu ai o tatou lagona, ma leai foi se manatu i lo tatou faamoemoe, ona tatou gaganaina lea ua matagivaleina le folauga. Pe a oo ina pepesi mai le afa i le vai, ona lofia lea o lo tatou sa folau. E faapena le mea sa tupu i le feagaiga fou, i le malaga a Iesu ma lona ausoo agai i Kalilaia, po o le isi ituvai. Fai mai le faamatalaga o la e tofa Iesu i le taumua, po o le vaa foi, ae osofaia e le peau ma matagivaleina le folauga, ona le mautonu lea o le ausoo. Fai mai le tala ua tatou mautinoa, fafagu Iesu. Na maleifua mai le Alii ma na taofiina le matagi, aemaise o le faafilemuina o le faafitauli o lo o feagai ma i tatou. E faapena se taoto o le faamatalaga lea e i le Esoto o lona mataupu e 17. O taimi le mautonu o le taitai po o Mose i le galuega sa totofi ai o ia e le Atua e fai ma taitai o Isaraelu, na te aveeseina Isaraelu mai le nuu o Aikupito e pei ona tatou talanoaina soo. Fai mai le faamatalaga lea ua tatou faitauina le vaiaso na tea nei, sa faailoa ai e le Atua le auina mai o Lona Alo o Iesu Keriso ina ia maua le ola e i tatou o e faatuatua ia te Ia, e ala i le manai mai le lagi, lea sa fetalai ai Iesu, o au o le areto na alu ifo mai le lagi. O le taeao lenei, o lea o le a tatou vaavaai i le Afioga a le Atua sa faataoto mai le Esoto, o le aveifoina po o le auina ifo e le Atua o le Agaga Paia i le atunuu po o Isaraelu. Fai mai lea o le faamatalaga o le matua lea sa ua ou filifilia, Faauta, ou te tu ai i ou luma i luga o le papa i Horepa, e te taia le papa ona puna mai ai lea o le vai e feinu ai le nuu. Le le mautonu o le auauna ia Mose ma le tuufesili o lona loto na mafua ai ona ia fesili i le Atua, Ieova e, se a ea se mea ou te faia i lenei nuu? Aua ua o le a oo lava ina fasiotia e Isaraelu le auauna taitai. O lona uiga o lea faamatalaga, pe a tatou silasila ma matamata i le amataga, e le o se mea leaga po o se agasala a Isaraelu le manao i le vai. Ae o lo o taoto ai i i i lenei tusi atoa le faaupuga e fai ma autu, o le pule a le Atua po o Lana pule aoao. Fai mai le faamatalaga, e pule lava le Atua po o fea e ave i ai Lona nuu. Aisea? Ona o lo o i ai le foafoaga a le Atua ma Lona faamoemoe e tatau ona faavaai pea lo tatou ola ma faamatamata pea le soifuaga i Lona mamalu ma Lona matautia ma Lona alofa. Fai mai le faamatalaga, Mose, ua leai se vai. Ua silafia e le Atua Refiti o le eleele matutu e le maua ai se vai. Fai mai le faamatalaga, ua pasi nisi nuu e lua o lo o taoto i le mataupu e tolu lona faamatalaina, ae oo ia Refiti ona fai mai lea, to lau api ai i ina Isaraelu, ae o le nofoaga e leai se vai. O lona uiga la, o le finagalo o le Atua i lo tatou ola, e pule lava le Atua i lo tatou siosiomaga. Po o fea tatou te toa i ai, po o fea foi e finagalo e faamautu ai le folauga. Lea ua tatou vaavaai i le tala, ua finagalo le Atua se i faamautu lo tatou ola, o tatou o tagata mamago. O tatou o eleele matutu, se i fui e le Atua, pe se i aumai e le Atua le vai e tau o le vai o le ola e inu ai lona nuu. Fai mai lea o Mose, le Atua, po o Ieova e, o le a se mea ou te faia i le nuu lea? Ua oo lava ina o le a fetogi au i maa. Fai mai le Atua, Mose, e le o se mea lena e te fesili mai ai ia te au. O le mea lena aʻu ou te faatonu ai ia te oe. O lona uiga o lea tala, o a faigata i lo tatou ola faale-taitai, o a faigata i lo tatou ola faale-auauna a le Atua, ia tatou onosai ma faatalitali i le Atua i Lana lava pule. Fai mai lea o le tala a le Atua, ia tago la Mose, alu e aumai ni toeaiina o Isaraelu, ma e ave le tootoo sa e taia ai le vaitafe. Mose, ou te manao ia te oe le pule sa ou avatu ia te oe e faamatutu ai le sami. Ou te manao foi ia te oe e te faaaogaina le pule lena e faatafe ai le vai i le eleele matutu. Tala ua tatou malamalama. Fai mai na faaloaloa ai e Mose le tootoo ona matu ai lea o le eleele mo Isaraelu ae aga i totonu o le vai. O lona uiga o lea faamatalaga, o le pule a le Atua na te faamatutu ai le eleele i lau folauga, o le pule foi a le Atua na te faainu ai lou galala. O le a le uiga o lea mea? Pe afai tatou te faatuatua i le Atua. Ae silasila i ai, fai mai le tusi, ave nisi toeaiina. O lona uiga, e le o Isaraelu atoa, o lea e muimui, po o lea e tomumumu ma tofotofo i le Atua, ae o lo o i ai foi nisi e tapuai ma mulimuli i le Atua. Fai mai lea o le tala a le Atua, ave lou tootoo lena Mose. Le tootoo lea sa iloa ai e le lalolagi, sa matamata ai i le lalolagi ma vaavaai Isaraelu i le mamalu o le Atua sa ou tuuina ia te oe le pule ina ia faamatu ai le folauga. Pe faamatu ai le ala e te savali ai. Fai mai na ave lea e Mose. Fai mai lea o le Atua, lea sa tatou faitauina e le tatou matua, Mose, ou te tu i ou luma. Ou te tu i ou luma i luga o le papa i Horepa, e te taia le papa, ona tafe mai lea o le vai e feinu ai le nuu. Le feau lena o lo o finagalo le Atua e tau atu ia Isaraelu, o lana pule ma lona finagalo faitoatasi e faainumia ai tatou i lona alofa. O le a lona uiga o lea matua? Tolu mea na e i ai i totonu o le matua. Fai mai le vaega muamua, faauta ou te tu i ou luma. O le vaega lona lua fai mai, e te taia le papa. Tolu, e puna mai le vai. O lona uiga o lea faamatalaga, se a se finagalo o le Atua o lo o tanumia i i e manao ina ia faailoa mai ia i tatou, aemaise o le lalolagi ma e faatuatua i lona suafa, po o Isaraelu foi. Fai mai lea o se manatu, Faailoa ia Isaraelu le pule a le Atua. O lona uiga o lea faamatalaga, e le finagalo le Atua e faailoa na o oe le taitai. E le finagalo le Atua na o le faifeau na te vaai i le pule a le Atua. Leai, fai mai le tala a le tusi, e finagalo le Atua ina ia vaai tagata uma i lona mamalu ma lana pule. E ese le taua o lea foi faamatalaga. Ona fai mai le tala a le tusi, ou te tu i ou luma. O lona uiga o la e tanumia ai i ina le tala a le Atua, Mose, vaai mai ia te au. E leai se mea tatou te mafaia i so tatou atamai, po o so tatou poto, po o so tatou malosi, e aunoa ma lou silasila ma e vaai i le Atua. Le faamoemoe o le Atua mo i tatou, se a se mea tatou te mafatia ai, se a se faafitauli tatou te fetaiai, tapa taulai i le Atua. Vaai i le Atua la e silasila mai ia te oe. Fai mai le Atua, ou te tu i ou luma. A o fea e tu ai? E tu i luga o le papa i Horepa. Tatou malamalama ma iloa o Horepa e faaigoa o le mauga o le Atua. Fai mai e sa o i ai ia Mose i le taimi o leoleo mamoe i mamoe o le toalua, o le tama o lona toalua. A o lea ua toe ave e le Atua i ai, fai mai o le papa na i ina i Horepa Mose, o i ina ou te tu ai. Pe e te tu ai. Ou te vaai atu ia te oe o e tu i luga o le papa, ona e taia lea o le papa. Ou te iloa e toatele nisi e fesiligia lea foi faamoemoe. Ae a silasila i ai i le faatonuga a le Atua fai mai, e te taia le papa. O lo o tanumia ma natia i ina i le auafa paia a le Atua lona finagalo o Iesu Keriso o le papa. E te taia le papa o lona uiga ua faailoa mai e Mose i le lalolagi ma Isaraelu ma le aufaitau Tusi Paia e maliu Keriso. Lona uiga a le maliu Keriso e le puna mai le vai. O le faamatalaga lena a le Tusi Paia e uiga i le matua lea. E te taia le papa Mose ona tafe mai lea o le vai. O lona uiga o le faatusa lena ua faataoto e le Atua i le Esoto sa ia faataotoina i le amataga i le Kenese, omaia ina tatou faia le tagata i lo tatou faatusa. O lona uiga, e auau faatasi le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. O le vai lea e fai mai ai le Tusi Paia, pe le molimau e Esoto, sa faataoto ai e le Atua ia Mose le Agaga Paia e auina ifo e le Atua pe a oo Iesu i lona mamalu. Faitauina atu le mau lea mai le Ioane o lona mataupu e 7 a o le fuaiupu e 38 seia oo i le 39. Fai mai ia le fetalaiga a Iesu, o se faatuatua mai ia te au, e faapei ona fai mai o le tusi, e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia o le vai ola. Ua fetalai atu o ia i lena upu i le agaga e maua e i latou ua faatuatua ia te ia, aua o ona po ia e. e le i maua ai le Agaga Paia, aua e le i oo Iesu Keriso i lona mamalu. O lona uiga, le Agaga Paia ua folafola e le Atua pe afai e oo Iesu Keriso i lona mamalu, e mavae lona maliu ona toe soifua manumalo mai lea. Fai mai Iesu, ou te alu ona auina ifo lea o le fesoasoani ia te outou. Le Agaga Paia lea, lea tatou te sapi ai nei. Le Agaga Paia sa sasaa mai e le Atua, fai mai le faamatalaga, e tafe mai pei o le vaitafe, e puna mai e oo i le ola e faavavau, e pei ona fetalai Iesu i le fafine Samaria. A e inu i le vai lea, e te toe fia inu foi. A o se inu i le vai ou te avatu ia te ia, e le toe fia inu, aua e avea ma vai e puna i luga o le ola e faavavau. O le vai e ola. Le Agaga Paia i lo tatou ola, ia fai ma ola e taga ia te i tatou i le vaitau lenei. O lo o taoto ai i ina le mau ma le faaatoaina o le Tusi Paia, taimi o le Atua, taimi o Iesu Keriso, ua tatou soifua i le taimi o le Agaga Paia. Mafua i se a? Pule a le Atua. E pule le Atua i Lana foafoaga. E pule le Atua i Lona finagalo o a mea tatou te faia. Tatou lalafo i le Atua. Tatou saili i le Atua ina ia aumai Lona Agaga Paia e tautoaluaina lo tatou ola auauna. Fai mai le tala a le Korinito lea ou te tusia i i, aua na latou inu i le papa faaleagaga sa mulimuli atu ia te i latou. O lena papa foi o Keriso lea. Tala lena a le aposetolo i le Ekalesia i Korinito, mataupu e 10 fuaiupu e 14. Aua sa latou inu i le papa faaleagaga. Keriso faaleagaga. Keriso sa mulimuli ia te outou. Fai mai le tala la e i le tusi feagaiga tuai, sa avea o le ao e faaniutu i le ao, ma le afi e faaniutu i le po. O i ina o lo o taoto ai le leoleoga ma le silafaga a le Atua i lo tatou ola, na te le tuua i tatou e pei o e matuaoti. Na te le tuulafoaiina lou soifua ma so tatou ola. Tasi lava lo tatou faamoemoe, talia o ia. Fai mai le tala a le tusi, o se faatuatua ia te au. Faatuatua ia Iesu Keriso, faapei ona fai mai o le tusi, e tafe mai ia te ia le vaitafe, mai totonu ia te ia o le vaiola. A aunoa le maliu o Keriso, e leai se vaiola. Lona uiga o lea faamatalaga, o le atoaga lea o le finagalo o le Atua, maliu Iesu Keriso, afio i le lagi, ae auina mai Lona Agaga Paia e mafuta ma i tatou. Fai mai lea o se faamatalaga lea ou te tusia i i, e leai se mea e galo i le Atua. Pe a e vaai i le fuaiupu e 7, na i ai le faaupuga faapea, Mase Meripa. O lona uiga o lea tala, po o a o tatou faaletonu, e moni e faamagalo i tatou e le Atua, ae le galo i le Atua. Faaigoa e Mose, fai mai le Atua, Mose, faaigoa le mea lea ia Meripa, faaigoa le igoa o le mea lea, po o le nofoaga lea ia Mase. O lona uiga, Mase, o le finau i le Atua. Meripa, o lou tofotofo i le Atua. O le a se tofotofoga ua fai mai ai le Tusi Paia ia te i tatou? Fai mai le tala a le Tusi, o le tofotofoga ua fesili Isaraelu, pe i ai ea Ieova ia te i tatou. Ai a faailoa e le Atua ia Isaraelu le vai e tafe mai mo i tatou tatou te feinu ai, a o lea lava tatou te fesili, e i ai ea le Atua ia tatou? E i ai ea le Atua ia te oe, e i ai le Atua ia te au. Ae ou te manao e tau ia te oe, o mea uma lava o le soifuaga nei, e i ai le Atua. Pau lava le faamatalaga, e inoino le Atua i le agasala, ae alofa ia te oe ma au. O le i ai o le Atua e aumai lava le avanoa mo oe ma au. seia o tatou talia ai i le faatuatua Iesu Keriso lona Alo. Le papa sa i Horepa, le papa sa tu ai le Atua, ae taia e Mose ina ia aumai le ola, ina ia aumai le Agaga Paia mo i tatou. Fai mai le tala a Iesu, o i Iutaia, o i Kalilaia e faatali ai, ou te alu ona auina mai lea. O le fesili mo i tatou, ua ia te oe le Agaga Paia? Faatasi ai ma le lapataiga po o se fautuaga a la outou auauna, talia le Agaga Paia i lou loto. E le faigofie le alu i le lagi. Fai mai nisi o manatu po o ou mafaufauga i nisi o taimi, faigofie lava le alu i le lagi aua na o le talia o Iesu. Sao. Na o le talia o Iesu e te sao ai i le lagi. Peitai, e faapefea ona faatino lou ola i le soifua ai o Keriso? O mafai ona tatou faatinoina Keriso i totonu ia te i tatou? Pe na ona tatou pepese lava ua tatou taliaina Iesu, ae o lo o tatou faia lava mea tatou te loto i ai. O le mea lena e ala ai ona ou fai atu, e le faigofie. E le faigofie lou savali e tusa o le Afioga a le Atua. O i ina e iloa ai taua o e faatuatua i le Alii. E pei lava ona fai mai o le aposetolo i le Ekalesia i Korinito, ia fua faaleagaga. Ia e maua le alofa faamaoni i mea uma faapena, o mea na tau i le Atua. Fai mai lea o le tala, pei lava ona ou taua, o le pule a le Atua ua fai ma autu i lenei taeao. O lana pule e fai i lona finagalo tutoatasi. E leai se isi e mafai ona suia le pule a le Atua. A o le pule lea sa fesiligia e le aufaitaulaga ma toeaiina Isaraelu. Fai mai le fesili, Iesu, o fea mea e aumai ai le pule lena e fai ai lau feau ma lau galuega? O ai na avatu ia te oe lena pule? Fai mai le tala a Iesu, a ou fesili atu foi la ia te outou, pei lava ona tatou faitau i le tusi, o le papatisoga a Ioane mai le lagi pe mai tagata? Ia ua tatou malamalama i le leai se tali. E mafua ona le gagana le tagata ona o lona pelogia o le Atua. O le a le uiga o lau tala? O le uiga o sau faamatalaga, ua silafia e le aufaitaulaga ma le au toeaiina Isaraelu, Iesu Keriso ma lana tautinoga, o ia o le Alo o le Atua soifua na afio mai le lagi. Peitai, latou te teena. Latou te le mananao e faaigoa Iesu o le Alo o le Atua soifua, ona latou fesili lea i le pelogia o le Atua. Fautuaga mo i tatou, aua tatou te pelogiaina le Atua. Aua tatou te tala pepelo i le Atua, leaga e silafia e le Atua lou finagalo ma lou loto. Tatou te fiu e alo pei ona faaaoga e Isaraelu i le amataga lea sa ou fai atu ai, e le agasala Isaraelu. Ae la latou te silafia ma iloa e foai e le Atua le vai. Ae fai mai le faamatalaga, e i ai ea Ieova ia te i tatou? Lou aiga i lenei foi taeao, talia le Agaga Paia o le fesoasoani i folafola e le tatou Alii. Le Agaga Paia lena o lea ua tatou i ai i le taimi lenei e tau o le taimi o le iuga. O le taimi o le Agaga Paia a uma ona tatou vaavaai lea i le taimi o le siitia ifo o lo tatou ola. Siitia ae o i tatou, tatou te fetaiai ma Iesu Keriso i le vanimonimo, fai mai ai le Tusi Paia. E le o se tala a au. O le tala a le Tusi Paia, a mavae le tietie ona outou silafia lea. Fai mai Iesu, afai e oo i aso ia, e mili fafine e toalua, e avea le toatasi ae tuu le isi. Tatou te iloa uma lava le Atua. tatou te auauna foi i le Atua. Peitai o le Atua e pule i le mea e i ai i taua. Pe ta te i le lagi, pe ta te i le lalolagi. E ala i le a? Tatou taliaina o Iesu Keriso. E silafia e le Atua le moni o Keriso i lou soifua ma sou ola. Tulou. E silafia e le Atua le mea na i ai lou loto. E silafia e le Atua lou faamoemoe, ua na o le Atua, ua na o Iesu Keriso e te ola ai. E te le soifua e faavavau i ni galuega o le tino nei, ae e te soifua e faavavau i lou faatuatua i lona maliu ma lona toe soifua manumalo mai, pei ona i ai i lenei taeao. O le a tatou toe faamanatuina foi i lenei masina, pei lava ona poloai Iesu, ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au. Aso uma tou te aai ai i lenei areto ma inu i lenei ipu, tou te faailoa atu ai le maliu o Iesu seia afio mai o Ia. Agalelei le Atua i lau faafofoga. Faasao se gagana o sese, faatonu foi se faaletonu. Ona o Iesu. Amene.